dúspáir sin go se cinní barú go sé cúisithe i le dúnharú nachnear na si ach tá an aingach ag tridsan ní sciirite i gcónaí agus tá stair idirtíine agus ó sé ar nó agus ba sé an docarte bailach álamachchas seo le crothú go sé nach nearna si é tá fine se an sa mucís fuair siad brain folla tá stoffer tape tíine ag bagart ar bheirí so ní bhraíonn rudaí bhhaite a charibe. Bhí ó sé árasach faoi tíine i gcónaí agus anis braíonn sé go bhfuil crochanna seice go bhfuil sé fíor go nearna tíine troch rudaí cé go si brandúir an sof mícheart dúnmharú bheirí ach tá na fíorci sin tíirtla chéile agus tá si chun cás an láidir a chrothú i gcuine tíine. Níl rudaí brandú roá faoi láthair so chuilehans go maiid ar a smaoine ar bhealach eile éilú béidir tá sé grith timppla ggheorcail ar bhealach faoi láthair. Tíine riordan. Tá baránta sí an seothagam le donad cónathe, donad gnó agus anad cónathe deir chéile dar riordan a chóirú mar fáirt an bhisracháin dtíobh bás an uasail Barry Hayes. Héis rud cho tabbaisteach sin ní bheith duine béan an tíochtach sin sin an rud is measa go bhéh tá saoilú táirla go hisismthir agus Tá mé rágur na raircna sin an dochar an dochar dúine mar eistóí fiú just ag saola ag go tríd mácháin sin agus tá a chuid dóchas go thomláin caiilte aice inis an tain seansa bhí aice páiste bheith aice ní bhaith sí an maithnas thuirt go trína go deo. Tá dúlgas orine mar eistóirí a bheith anrach agus meas a léirú go rudaí mar sin. Bhí cúpla rac an bliana hin idirtíine agus a dád agus gon chéad a riomh chastí timpeall agus bhí si ag tuairteach go rá le chuir tosa brúar mééis sin áideanta agus cosam náúirt si táda faoi sin go dtí an lá sin ach go rá sé sin a gcónaí is tíhéadsa le dorá go bonúsach. Is ban chrua í ar go leor bailí ach sílam margheall ar na rudí hálaite agus í anóg. Ní rá gur a gol faoi leis na máchan sin bhí ar a tíochtachas agus just i héana hairint le chéile agus déile le rudaí. Is bráilethe bheith ag trid le daine is cuma lethe bhs a bheith tuairtmeachtaí mó bhín droch atmosfér i Ross na rún. Tá sé sin an déile sin agus is cuma lethe faoi chéir de cheapan daine eile. Agus ní ligann siach daoine faoi le isteach na síl le héidir dara. Ach seachas sin, is cuma lethe.